Waspada kutingan. Biasanya Arjuna teh gak ada di Madukara. Ini mah kayak jodoh, mah daya maka jodohan. Tuh. Dan gak disangka saya juga kedatangan tamu agung dewa dari Kayangan Jagat Suralaya. Dewa besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Arjuna. Datangnya dewa ke Madukara teh lebih gede hati Arjuna dibanding gunung yang paling gede. Syukur, syukur, syukur. Kalau yang punya rumahnya gira kita nanam, umur nanti kita juga ada gira. Namanya nanamu, kita kalau yang punya rumah merengut tuh yang merenggut. Jadi korban perasaan. Makanya kita berumah tangga jangan lagi sifatnya lagi nggak berantem bini sama laki. Lagi berantem ya kalau lagi ada tamu mah pura-pura akur. Sebab yang namanya tetamu mah biasanya ngebawain rezeki. Tuh. Jangan kayak si Acep dia mah kalau tamu datang lagi akur dia pura-pura berantem. Sebab dia pikir jangan apa ngeluarin kopi, malah tamunya terus pergi, nggak jadi. Biar dikasih makan yang enak, minuman yang nikmat, kalau yang punya rumahnya sambutannya asem, dan rasanya nggak enak itu semuanya ya man. Jadi datangnya yang dari Kayangan Jagat Suralaya ini ke Madukara tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Pasti, pasti, pasti. Yang diperintah pada Pramesti Batara Guru disuruh ngebawa si Udel anak Ki Lurah Semar Badranaya ke Kayangan Jagat Suralaya. Dari apa sebab? Banyaknya musibah, banyaknya bencana, banyaknya penyakit di alam dunia ada hubungannya sama si Dawala. Kalau sampai kejadian Dawala dibawa ke Kayangan, diceburkan di Kawah Chandra, di muka dibuat tumbal, penyakit bakal jadi hilang. Covid juga nggak nerus, mual datang lagi mual. Dah, eyang mah kalau ingat kemarin Covid, apa kuat motor ke gade jadi kejual gara-gara Covid. Habis usaha kagak, nabuh ya kagak, cuman ada untungnya ada Covid dengan kita makanin panjer we panjer, nabuhnya gak jadi. Oh, si Pulung berbeda. Semenjak ada Covid, rumah teh jadi lega. Dandan rumah. Didandanin. Itu rumah makanya lega. Ya boleh jadi lemari kejual, TV kejual, kulkas kejual, jadi lega rumah bener. Kirain teh lega di dada nih. Jadi sebenarnya maksud dan tujuan ya, karena menurut Arjuna, kira-kira kita kudu sayang yang satu apa sayang yang banyak? Nyawa satu melayang, ribuan yang bakal jadi selamat. Satunya mati, ribuan yang bakal jadi hidup. Kira-kira menurut Arjuna kita kudu milihnya mana? Lah, jelas milih yang banyak. Nah, makanya Arjuna mesti ngebantu dewa supaya udah dijadi tumbal di kayangan jagat Suralaya, penyakit bakal jadi hilang. Udah suntik booster belum? Iya belum, yang buru-buru suntik, buru-buru, buru-buru. Sebab ini udah mulai varian baru. Ya baiklah, saya setuju Dawala dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Kalau perlu saya yang bawa ke kayangan jagat Suralaya. Nah, makanya Eyang gak sanggup ngebawa si Dawala, dan sebab Dawala tadi bantuin sama Gatot Kaca. Orang-orang memuja muji sama dewa, ini mah dewa diajakin berantem. Di mana adanya Gatot Kaca yang di Tegal Karangtumaritis. Kalau gitu biar nanti si Gatot Kaca saya yang ngadepin. Lagi yang tahunya ke bawah si Dawala ke kayangan jagat Suralaya. Tunggu di kayangan jagat Suralaya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Arjuna ditunggu di kayangan ngebawa si Dawala. Soal makanan minuman kesukaan Arjuna mah udah siap di kayangan. Minuman kesukaan Arjuna teh sari akar cap kucing. Iya mangga. Permisi dari kaula, saya bakal tangkap si Gatot Kaca kalau jadi penghalang. Untung ada Arjuna, untung, untung, untung. Tunda Madukara, kita ceritakan Gatot Kaca menemui Dawala dan sebab tahu yang bakal datang ke Tegal Karangtumaritis adalah Arjuna. Saya juragan, silakan ya, silakan. Bisa dibilang cilaka yang bakal datang ke Tegal Karangtumaritis ini udah bukan dewa lagi, tapi paman Dipati Arjuna. Busuk. Jadi juragan Dipati Arjuna yang bakal datang ini ke Tegal Karangtumaritis, itulah dia. Ya kalau memang musuh, jangan lagi satu, ribuan musuh bakal aku hadapin. Tapi kalau paman Dipati Arjuna dianggap orang tua pada diri aku. Malu paman Dipati Arjuna mah urusannya kalau kata dia biru, kudu biru, kata dia hitam, kudu hitam. Jadi juragan bagaimana ini? Maaf ya, aku mundur dari Tegal Karangtumaritis. Ya, nggak disangka juragan Gatot Kaca gedean geeleh sama juragan Arjuna. Urat kawat, tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara. Barangnya mah kubur. Kalau ada orang barang bor. Orang dari Eropa. Tibang lawan juragan Dipati Arjuna kudu nggak kuat ya, kecil dah. Cemen kalau kata bapaknya Roji mah. Malu juragan. Akunya jagoan, kirain keleh. Kaleng-kaleng aja. Dipanas-panasin gak panas. Ya, padahal mah juragan Gatot Kaca bukan kaleng-kaleng. Dawalangan mana Ki Lurah Semar Badranaya, bapak mah ada emang dari tadi pinggangnya lagi kerasa. Orang dijatuhin macet ikut tega-tega banget, mana orang jalan ke sakit, eh dijatuhin. Udah rantai udah ganti. Ya, rantainya udah ganti lah, kalau nanjak gigi empat, kalau digas terus ya mundur. Kalau udah mau narik, ngomong kan tuh. Iya, dari kemarin juga kata kita lu begitu, kalau emang nggak mau biarin dia suruh naik Grab. Lagi sanggup-sanggup aja, artinya mah murun gondok. Narik tukang rebab, dia mah dari sononya mah murun pengen narik sinden. Ya. Dan narik sinden motor pegang nggak ada surat-suratnya. Besok usulkan dari bikin. Mana karburatornya bocor. Orang-orang macet nggak ada yang motor kagak jalan, bensin 2 liter habis. Lah iya. Cep. Kirain kali udah kagak. Kirain masih ada. Oh, jajan pisang. Orang pisang mah nggak beli. Kemarin habis keluar Cep bawa susu. Ada. Itu segala kupat. Telur. Ya orang marah. Orang begitu memang ambeknya doang gede. Apaan? Apa Cep? Yang disuruh ngomong gak mau. Dawalan, saya juragan. Ya, mari kita musyawarah dawalan. Rasanya girang banget juragan mau datang ini ke Tegal Karang Tumaritis juragan. Kepiting ketujuh karena kekusan Kuantuna tilaki Pasadi cimonyeng Seperti sesebulan Antosan penonton sungking Pasadi Cimone. Abdi sorangan panalilis nyosor tong garang abdi sorangan. Panalilis empat. Apa nalilis? Keren apa nalilis nyosor bandar sayuran anu bagus. Dibungkus. Seperti sesebulan masa biji kuning bagus ngantosan pada sopir. Datang nera yang pangkonan membanti nembalan ratu selendera saling sumawa, ya saling sumawa. Dawala saya juragan, apa kabar? Baik Dawala. Sud juragan, makin lama teh bukan makin tua makin jelek, makin tua teh makin ganteng. Gitu boro-boro sifatnya perempuan, saya yang laki gue ngeliat juragan rasanya resep. Ya, coba itu tangan halus sampai ke tangan perempuan, pakai segala cincin lagi di belau sapir juragan. Bukan Dawala, mana kulitnya bersih gimana, tangannya berbulu lace, apa bukannya kulitnya bersih dia mah cabri, badannya bagus, atletis. Hah? Apa Cep? Ngomong yang jelas apa Cep? Oh kayak oma. Oma mau udah tua tuh Cep. Kayak saman. Dawala, yang namanya hidup di alam dunia, maka kita bakal terasa hidup kalau kita berguna buat orang yang banyak. Nggak salah. Nah sekarang ini teh milik buat si Dawala, dan sebab Dawala bakal jadi orang yang paling mulia ini di alam dunia. Bisa dibilang jadi orang yang paling mulia apabila Dawala mau dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah candra di muka, Dawala bakal menyelamatkan ribuan nyawa, jutaan nyawa. Kapan lagi kita bermanfaat buat orang yang banyak? Jadi saya teh kudu diceburin di kawah candra di muka. Iya itulah Dawala, ngomong mah gampang. Siapa juga juragan mati malah takut. Iya emang jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa. Boro-boro sifatnya harta kita, nyawa kita, titipan dari yang maha kuasa, yang namanya titipan suatu saat bakal diambil. Lah tapi kalau ngambilnya ketahuan bisa. Jangan lagi saya. Sama aja sama kalau ketahuan mah lu bahannya 2 hari lagi mati. Lah ngeri. Makanya itu teh rahasia dari yang maha kuasa. Mati mah rahasia. Jadi Dawala gak mau berkorban buat orang yang banyak. Sekarang begini juragan, maaf ini kepinteran tentu banyakkan juragan sama saya. Sebab juragan bergelarnya juga dokter Rambes RESEIR TE. Kalau saya maafan SD kelas 2 udah dipecat. Terus kalau kagak bayar-bayaran, Tuh. Ya bapak aja, saya dari kelas 1 sampai mau naik kelas 2 kagak bayaran pisan. Lah urup diberhentiin. Kalau saya dibawa ke kayangan, terus saya diceburin di kawah chandra di muka, terus saya hancur, saya mati. Matinya saya kalau penyakit pada hilang, musibah pada hilang. Kalau penyakit terus, musibah terus, bencana terus, apa saja udah mati bisa jadi hidup lagi? Tapi ini mah aturan dewa, nggak mungkin dewa mah kudu bohong-bohong menjuragani lagi, dewa juga makhluk. Sebab dewa bukan yang maha kuasa, dewa juga ada lagi yang lebih kuasa. Karena yang namanya makhluk hidup di alam dunia ngaku nggak pernah bohong, nggak ada juragan, nggak ada. Namanya hidup kita kalau dibilang paling jujur, hidup paling benar, kalau kita udah mujur ngalor tuh baru bener. Kalau masih bisa bergerak, masih bisa keluyuran, masih bisa ngomong mah bohong ah, disebut jujur. Jangan lagi siapa pun Acep aja ngaku sama bininya mah nggak punya duit, nggak punya duit, di kolornya mah tiba 200 mah ada. Makanya itu kolor bukanya di kamar mandi, takut bininya tahu. Hah? Ngakunya mau bisnis, pergi, tahu-tahu lihat si Minah. Si Minah, Minah mana? Orang pule. Tuh. Kayak gitu lagunya banyak. Pakai segala demen jablay. Cep, boleh kita hidup lagu. Sebab yang namanya manusia menghiburan perlu. Cuman boleh kita hiburan ngukur, bukan ngukur tanah, ngukur diri, ngaca diri. Bang penghasilan dari dagang ciput, setelah dia mesen ciput 20.000, dia berendam di rawa, dapat ciput harga 20.000, layaban lagi nyarinya mesen, adanya mesen 15.000, udah silem lagi. Boleh silem di rawa hasil 20.000, mendingan jadi buat anak jajan, buat jablay. Makanya dia mah palanya di air mulu. Orang silem nyari ciputnya bukan di sawah, dia menyarinya di rawa gede. Tuh. Kata kita kemarin buaya di rawa gede. Mana banyak yang pada wisata, sebab kayak gitu kita tempat wisata di Bojongmenteng. Orang udah pada ngepung, pada kumpul. Sebab ada buaya. Begitu dideketin bukan bahaya, Acep telanjang lagi nyari ciput. Lah itu buntutnya yang kata orang bahaya teh. Udah dikepung, udah apa, Acep lagi nyari ciput. Bukan bahaya, ini mah bukan bahaya. Bubar lagi orang. Alhamdulillah, sabar Cep. Ini teh bukan yang ngatain, kita mentimbang hiburan, jangan marah. Hah? Yang terkenal mah Acep sekarang di YouTube lagi viral. Iya, cuma dia mah viralnya ngaling-ngalingin kamera. Dia. Ini yang nonton gak tawa, kita atau yang tawa ya. Yang namanya hiburan aku dua dinyeng-nyengin. Mau atau syukur, nggak mau dipaksa diri sampean dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Kalau emang saya dipaksa, jangan salahin saya kalau akhirnya ngelawan sama juragan. Berani diri sampean, kalau soal berani mah berani daripada kepepet. Menang apa kalahnya mah yang penting saya udah berantem. Jangan manas-manasin atuh Cep. Ini urusan aku sama si Udel. Acep mau ditangkap sama aku. Yang nangkap Acep yang berat, bukan yang lain, ini mah punduk yang berat. Sebab dia mah ada punduknya. Tahan, ayo. Juragan di Pati Arjuna juga dilebai di gua lawan daripada gua mati sia-sia. Apa juga dileleh-leleh. Jangan lari kawan. Udah begini mah baru kerasa omongan orang tua ibu. Yang namanya hidup di alam dunia mah kita kudu banyak ilmu, banyak pengebisan. Sebab kata bapak, hidup di alam dunia mah boro-boro sifatnya masih hidupnya udah matinya juga kalau yang namanya ilmu belum bisa nolong diri kita. Ya boleh jadi kita nggak kuat lawan Juragan Dipati Arjuna. Juragan Dipati Arjuna mah di mana-mana ada pedepokan, ada perguruan ilmu, di situ dia belajar. Kita mah ilmu apa tuh? Doa kita mah tiba punya doa makan yang Allahumma lakas untuk Allahumma barik lana bima rojak ke tanah. Emang sud ini mah kudu bapak, pak tolong saya pak.